Иштта боху Ибн Къаййимас, Дела реза хуьлийла цунна, Дала къинхетам бойла цунах: «أشد عقوبة في الدنيا», дуьнен тӀехь адаман Дала уггаре а чӀогӀа луш хила долу Ӏазап хӀун ду боху? Хьан мотт буй, Дела хьехорах Дала сацабар ду хьуна боху. Хьан мотт, хьо Дела кӀеззиг хьехош хилар, хьан маттехула арадолуш долу Делан дош кӀеззиг хилар, Дала оцу адаман уггаре чӀогӀа луш болу бала, Ӏазап и ду хьуна боху. ХӀунда аьлча Дала ца хьехавайчи, Дала ахь ша хьахийча, ша хьо хьахош ву боху. Хьо Дала шега хьо тевжича, Дала ша шега товжуш ву боху. Цундела сийлалла, куралла, ирсе хилар Делан цӀе бен яц шуна, дисина хӀума дӀадер долуш ду шуна. Дуьне а дӀадер ду, хьан гергарниг гена вер ву, тӀаккха дийна верг лийр ву, амма бакъ ду Дела. АллахӀ Делан цӀе бен тешам болуш, ницкъ болуш, сийлалла долуш цхьа хӀума дац шуна.